Appíngém kumpasudung. Silo ngoluk sé Noro Opia Lento émnam ngoluk Borík nitom. Ngoluk apéné 16 aru 17 April 2022 do ngolukké Noro Mirum Kébangko botua Beltai Miri lottaso bapé émna ngolu lusettu. Odok légapé silo ngolukké Noro Opia Lento émnam Borík nitom do subo muhurot ngolu supak iyé video shooting nam légapé. Ngolu sé Borík sunam nitom silo subo muhurot soko appíngém kumpasugela kagé sum gerop bompo bomna. Omanga Noro Opia Lento. Abu Tani. Noro Opia ngolukké gíkumsudubo. Silo ngolukké silo ajjok alosona ko inyé, odokké sé silo video shooting ko inyé ajjoko. Édé tani gíkumsudubo. Supak sé ngolukké pura line do patil dubo, mane videography. Odokké video dém nolu skip mapé kala bilangka. Supak silo Sa Lento émnam dém shooting arambo ibo. Shooting arambo ibo, Noro Opia. Noro. বৰ্তমানে কেমেৰাৰ মাজত কেইখন কেঁচাক কম হলো। Ngoluk Noro bírmé bírang. মানে লেডিছৰ পাৰ্টটো, গাভৰু পাৰ্টটো একদম দেখাই দিছোঁ। Otuané oro mirumké balopé appíng rélépé